Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Hinday basa ti Matthew 6, versikulo 31 kan 32. Ngarod, saan kayo nga agdanag kan kunaan? Anyan to ti kanan mi. Wenno, anyan to ti inuman mi. Wenno, anyan to ti lupot a pagkawas mi. Tadagiti hentil, kat sapsapulan dadagito'y abambanag. Kat ti amayong adda sa dilangit, ammuna akasapulan nyo dagitoy. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Anya ti umay mo ibaga, Freda. Makimisa tamanan inton bigat, Lani. Kayat ko kumaa. Ngam, Saan ang mabalin? apay asan ang mabalin? Ada ka di aramidan yo. Domingo matinton bigat. Si kakit dimot. Kasla saan ka anairwam? Uray Domingo kat agtrabaho kami lata. Agburas kami kano iti sayote. Kasta ka di? Dahil talang amin tiwayami kan ni Dexter akabsat ko. Iso asabado kan Domingo mat ti panagburas mi. Sayang mat, numangtangdan pa lang dananang kantatang. Inton sumarunon tulangan, friend. Bagaan naklatan no nawaya ka. Alam dagito'y asa ko, Dexter, anak ko. Uwan tatang. Umuna ako niti sayot yan tayo. Sumurot ka itulatan kadananang yo. Uwan tatang. Tibalon tayo kan ti sako di ulip-lipatan. Uwan tang. Sa ako kan balon tayo lang, ti alaan mi. Wen, adamat ti plastik kan titimbangan ni Jai. Sidaan tayo ngay tatang. Ay, wan gaya man niya. Dumagas ka itulaangan iti istor ni Nana Bitbit. Umutang kayo iti sardinas, tapno adda isagpaw tayo iti sayote asida tayo. Ang mga nusandang agpautang tatang. May salaang as sardinas ti utangan nyo. Ibagam abayadan tayo, inton makasingir tayo. Anya ti ilutok asidaan tayo, nanang. Mangigisakalatan iti ugot ti sayote anak ko. Nakakaasi tayo matitikastoy akasasangad tayo. Anusan tayo no anya ti adda. Tinapatag, addalat takanon tayo. Kat no danda ni agbisin tayo, nanang. No maibos ti bagas, anya ngay manantikanan tayo. Umutang tayo manan. Kapilitan kasaritan to manon ni tatang mo ti supplier tayo. Dakkel sa hamatan ti utang tayo iti supplier tayo. Talaga adakkelan anak ko. Namin ano nga minan analugi tayo. Trabaho tayo at trabaho. Ngim kaslaawan mo't mapaspasamak iti biyag tayo. Addan tulat ta ka di anak ko. Di tay mapukawan iti namnama. Kaanon to dayta, nanang? Amangan no jakton mauray. Si kamat. Malaala, mapagkakitin mangigisa iti ugot ti sayote. Amang ano agawi doon ni tatang yo. Mangan tayo dito'y classroom, Lani. Jak kayat, Freda? Da kayo laangan. Ne, apay ngay. Urayak niya ading ko. Tada kaming tulangan ti aggidan amangan. Sumurutak nga rod kada kayo iti kabsat mo. Saanan, Freda? Mangan kalaangan ditoy. Awan kamat nga rod akan duak. Nakababain mat ngamin kadagiti kaadalan tayo. Sayo ti ngamin manan ti balon mi. Ibingayan nak iti sayote. Ta ibingayan kamat iti balon ko. Saanan? Nakababain mat kan ka. Basta, sumurutak kada kayo. Ni Dexter samat tanday jay. Na-dismiss damat gaya man. Mapantan iti ayan ti kabsat mo. Yan tangay nalpas kon ti high school. Agenroll akon iti kolehyo. Agenroll ka kunam anak ko. Wen nanang,
iti may sa apang publiko nga universidad. Ijaya kon, tapno saan tayo unay ang magastusan. Mayat matlang kanu ti agadal ijay. Adan samot entrance exam ijay, anak ko. Wananan, Kasano arod ang maka-enroll ka? No saan ka mo't nag-examen? nakaeksama kon kan nakapasang Saan ko lang imbagbaga kada kahiukan ni tatang. Pudno ka di, anak ko? Wananang, pudno ti ibagbagak. Ay kat nagsaya atan ngay. Say-saya atam nga rod, anak ko. Saan nga amin kat mapagasatan ang maka-enroll iti dayjay apagadalan? Wananang, igaud ko ti agadal. Ay, pagyamanan tayo ti apo. Tamay saat kadagiti nakapasa iti entrance exam. Anya di imbaga ni nanang mo. Nag-eskwela ka kano matijay la Trinidad. Wen tatang, agenrolak iti may sa apang publiko nga universidad. Ada kwarta agastusam. Agbirok kamin to iti pagtrabahuan mi ijay, tatang. Kadwak mat ni Freda agayam ko. Ada pagbayad yu iti abang. Ada igatang yu iti kanan nyo. Adda, tatang. Adda kaasi ti Diyos. Uray saan ka asigurado. Ipilit mo lat ti agadali jay. Kaya't mo ti agbisin na ya. Kas na ko nakitayan. Adda kaasi ti Diyos kada tayo amarigrigat. Amo katulungan da tayo tinamarswa. No ammo tayo mat atulungan ti bagi tayo. Nang runa pa'y, no aramidan tayo ti pagrebangan tayo. Addakan ka dayta. Amin tumat lang nga ibagakan ka. Kat di mo denggan. Sapay la ko mga rod. Tasaan ka nga agbisi ni Jai. Manang Lani, kaanong agbiyahe kayo kan Manang Freda? Inton Sabado pa'y, ading. No ijay kayo nga gadal, asino nga ti kadwa ka mabati? Aganos ka pa'y lang, Asino nga ti kadwa ka amangan iti pagadalan? Awan mo't pagpilyan mi. Ammo mo't nga awan kolehiyo dito'y lugar tayo. Ada kwarta gastusin niyo, Manang? Ni Freda, sigurado nga adda itad dagiti dadakkel na. Angam siya, jakam mo, makaam mo ditan. Kasanon na awan maitadanan ang kintatangkin ka. Di agsapulak iti pagtrabahwak ijay la Trinidad. Adamot siguro ti mabalin ko apagaplayan ijay. Freda, anya ti imbaga ti landlady kan ka? Masapol ka no nga adda deposit ta para iti kwarto nga abangan ta. Mano kanungay? 3,000 ka no gayam. Sapay sa nga ribo lang ti pakit manik ditoy. Adamat kit di kwarta nga inted ni nanang kanya. No, okay lang kan ka. Mabalin ka di aday tapay lang ti pagbayad ta. Utang kontulaangan kan ka. Wan, ngam inayon mo ta sa nga ribo. Ta 2,000 laang daytoy. Katwan kat inton bigat. Rugyan ta ti agsapol iti pagtrabahuan ta. Sabado mo't kiti inton bigat. Awan klase tayo. Ijay nga ta trading post. Mabalin siguro ti maki-extra ijay. Ada ka di am-amom ijay? Ijay ti ayan ni Auntie Regina. Ngam sa anak asigurado no mabalin ta ti agtrabaho ijay. Kasaritam tuman nga rod ni Antim, friend. Narabyanak metten. Ado nga mintim paaramid ni Auntie kanya. Naimbag kan ka taadda pagtrabahuam. Pasensya kan May salaang mat kano nga minti kasapulan da. Di bale, no adamanan bakante, sikat i-refer ko. Agyaman aklaunay. Nangan ka din? Nalpasan Anya ti sindam ngay. Chicherya, friend. Adda na bati dita, no awan ti sidaam. Kaasi tapay ditoy. Wen nga rod. Agan anos talatan Nagsapol ka di iti pagtrabahuam itay? Nagbiro kak itay. Ngam, awan pa'y nga rod na sarakak. No kasapulam ti kwarta, ibagam laang.
Pautangan ka. Adapay sa ngaribok dito eh. Agyaman naklaunay kan ka, friend. Imbag taadda ka. Tunggal ada ka sa pulak. Sikat ti kanayon nga asitgak. Katsyak. Kayat kumati makatulong kan ka. Sipod ubing tapay, kat datantiag kuy-kuyog. Jakmat kayat amakita, amarigrigatan ka. Imay ti landlady dito'y friend. Anya ti imay na imbaga? Singsingiran na ta itibayad para itaabulan. Nasa papay mat. Kasapulan na kanu nga minti kwarta, tamasakit nila kay na. Sapay awan kwartak ita. Dagiti dadakkel mo ngay. Diyak kaya ti agdawat kadakwada. Ngamin, desisyon ko mo ti agadal dito la Trinidad. Aywan kayam. Makimisa ta kadipay? Wan makimisa ta ita. Doa Domingo matan asaan ta napan. Masapat ang arod. Taagbiro kak manan iti pakitaggadak inton malam. Bareng adamatan mabiro kak. Diyan nakasaritam idi kalman ngay. Networking matibagbagada at trabaho. Adda mabayatan. Ay, narigat ti kasta at trabaho, friend. Sumapul ka laengan iti sabali. Adda masabat ko alakay. Kasla marigatan launay iti bagbagkatan na akarton. Tinasayat, asit gak tatulungag. Tata, naimbag ang malamyo. Sino ka? Anya ti masapul mo? Lani tinagan ko, tata. Kas makita kat marigatan kayo iti karton a binagkat yo. Nadagsan nga raw. Tulungan kayon, tata. Mabit laang balasang kao. Apay ka di, tata. Amangan matno. Di kay madanagan. Nasaya atak a tao, tata. Awan dakas apanggap ko kada kayo. Kaya't kayo lang at tulungan. Takas makita kat marigatan kayo. Malaman nga raw balasang kao. Tulungan nakman. Nagdakkal matgayam ti balayo, tata. Wen, nga magmaymay sa aklaang ditoy. Ha? Apay ngay, tata. Dagiti anak yung ngay. At daday je abroad. Nag-migrate damot ni Jay. Kat siya klangan, kanti ka nakakatangtang danak tinabati ditoy. Apay asaan kayo asimurot kadakwada, tata? Diyak kaya ti pumanaw iti daytoy a lugar. Ay, kasta ka di? Amang ano kasapulan nyo ti para dalos. Agaplayak ko ma. Sa dino ay ati pagnanagdam. Agab-abang kami lang iti gayam ko, tata. Agad-adal kami iti may sa apang publiko nga universidad. No kasta, estudyante ka nga rod. Wan tata, working student. Iso akasapulan mi ti part-time job. No kayat mo, tangdanan ka nga agdalos iti transient house a papabangak. Ken agdalos ka matlaan dito'y balay. Numabalain, ket ilabaan na kumapay. Tapno saan ako nga agpalondre. Wan tata. Interesado ak launay. Talaga akasapulak ti trabaho. Tapno makabayad kami iti abang. Mabalin matlaang agnaad ka dito'y balay, no kayat mo. Adamot bakan ti asilid. Ang jak kaya ti kabalay nga agtatakaw. Adagayam ko akadwak, tata. Kat jak kayat apanawan. No kayat na, di dua kayo nga agnaad dito'y. Tapno saan kayo na magastusan iti abang. Ken tapno adamot laeng ti katulungak. Friend, saan tan aparikot ti pagabangan ta? Amom, adda nakasaritak alakay. Lakay? Wan,
tilakay at tinulungak. Nakuna na pa'y ang mabalinta ti agnaod iti balay na. Kan, tangdanan na ta kano. Pudno ka di ti bagbagam, friend. When friend, bayadan ta dagiti rumbang abayadan ta ditoy. Tapno makaakar tamatan. Angam, sigurado ka kadi anasingpat day talakay? When friend, madlaw mo't anasingpot ni Sir Julio. Diyak impagarop, abak ng gayam. Ta ididamo ang nakitak, simple lang ang ti panagkawkawas na. Kat? Idi nakadanon kami iti ayan na. Ay, nagdakkel gayam ti balay na. Kan, adapay papaabangan na abalay. Natang matla ka na yun ang tisida tayo. Di ka kadi agreklamo, tagim impad tayo. Awan to pa'y maitad tayo akwarta kan nila ni para kumaiti panagadan na. Diya ka mo bakit? Nayanak tayo anak kurapay. Matay tayo mo't anak kurapay. Apay, ipalubos mo kadi akas na ti mapasamak? Mano atawon matan nga igagaad tayo ti agtrabaho. Ngam utang mo't ti papanan na. Ada kaasi ti Diyos. Amo na noan niya ti kasapulan tayo. Kat patsyak nga ipaay na ti anyaman amasapul tayo. Lakay. Hello, Lani anak ko. Nanang, kumusta kayo ditan? Nasayaat kami mat ditoy. Si Kangay, kumusta ka mo't dita? Kumusta ti panagadal mo? Okay, akla ang ditoy, nanang. Awan matbagsak ko. Aywan gayam, mangipaw itag iti groceries para kada kayo. Nayunak iti 2 kilo at tilapia, tapno adamot si daan nyo. Ni, nangalam iti kwartam anak ko. Nagsweldo kamin nanang. Nukasta, agtrab-trabaho kayon? Part-time job laeng, nanang. Adda ngamin na mumi anasingpot alakay. Kat iso tinang tulong kada kami. Baknang dayjay. Kasta gayam. Nanang. Sige agpakada akon, tagdalos kami pay. Basta orayan nyo ti ipawit ko para kada kayo inton bigat. Bye! Bye, anak. Ay, agyaman ako unay, Diyos ko. Agyaman ak, taadan ang tulong iti anak ko. Anyang aro din ti plano mita. Ta nakatorpos kan. Ken nakapag-board exam kamatan, lani anak ko. Agrelaksak pay laeng, tatang. Kalpasan na, agtrabaho akmatan. Tapno maka-enrollan ni Dexter iti kolehyo. Apay, adda ka din pagtrabahoam. Addan tatang. Kahit, kasanon tila kay anang tultulong kada kayo. Agnaed kami latta iti balay na. Tapno matulungan mi. Napigsa ka di pay? Wan tatang, amo na tararamidan na. Kasapulan na lang ti kadwa iti balay na. Tadamot din iti abroad dagiti anak na. Nasaya at matngarod no kasta. Tapno masubadan nyo dagiti tulong na kada kayo itigayam mo. Kumusta ngayon ti trabaho, mlanay? Nasaya at mat, Tata Julio. Ni Freda ngay. Sa bali tinagaplayan na. Ang naawat matlaeng. Nasaya at ano kasta. Matulungan nyo matlaangan dagiti dadakkelyaw. Gapo day ta iti tulong nyo kada kami, tata. Pagyamanan tayo ti Diyos. Iso tinaggapuan ti amay na bindisyaw na mauawat tayo. Siyak laeng tinagbalain nga instrumento na. Kung naglakid din itong palbiag nga agrigrigat tayo. Na yung paglaangan ta nagagat ni Lani. Amo na ter aramidan na bakit? Gapo iti sirib kan bendisyon nga intad ti Diyos kan kuana lakay. Ni Tata Julio ti pinagbalin na nga instrumento, tapno saan amarigatan unay ti anak ta. Husto ka bakit? Mala, ituloy tanto man ang ti agistorya. Ingkan agdigos ta makimisa ta ita. Di mo ibaga nga agtrabaho ka kat Domingo ita. Saan bakit? Aldaw para iti Diyos ita. Aldaw,
Tapno agyaman tayo, kadagiti bendisyon nga impaay na kada tayo. Oh, nabayagan ka matlani. When ta inururay ko ti jeep. Na-traffic da kanong amin. Ket, naipawit mo ti kwarta para kadagiti dadakkel mo? Nalpasan friend. Agsagana ka mat nga rudan. Tamakimisa tayo kada Tata Julio. Ni Tata Julio ngay. Ada iti siled na. Kalkalpas na nagdigos. Sige. Agdigos akmat garod, friend. Tapno saan tayo amala daw, amakimisa. Ti Diyos, saan na abaybayan dagiti awanan. Ngamkit di, naskan mat at tulungan tayo, ti bagi tayo. Kan ipaay tayo, ti pagrebangan tayo, iti Diyos. Papagayam, titan, tinagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok, di ti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Charlotte Celo. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.